ហើយស្វាគមន៍សាយថ្មីមកកាន់មេរៀនតេតតងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ PLC ហើយថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំក៏ចង់បង្ហាញដល់អ្នកតេតតងជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ទៅលើ ចឹងជាដំបូងខ្ញុំចង់បង្ហាញនៅប្រមាណវិធីមួយគឺប្រមាណវិធីបូកបាទប្រមាណវិធីបូកប្រមាណវិធីបូកគឺចែកចេញជា 2 ដែលទី1វាជា operation ហើយនឹង mũi pulse single operation បាទចំពោះ 32 bit ក៏ដូចគ្នាមាន continuous operation ហើយនឹង pulse single operation ដោយ pulse single operation គឺតែងតែមាន អក្សរ p នៅពីខាងក្រោយបាទដូចជា function បូក នេះចឹងដែរយើងឃើញថាយើងប្រើពាក្យថា add ហើយ បើសិនជា add ទៅគឺជាប្រភេទ continuous operation បាទខ្ញុំបានបង្ហាញវីដេអូមុនៗហើយតាក់ទងជាមួយនឹង mu bcd ac ដើមហ្នឹងដែលមាន p នៅខាងក្រោយណាបាទអញ្ចឹងកាលណាអត់មាន p មានន័យថាតើតែ input របស់វាផ្ដល់ថាមពលទៅឲ្យ function ហ្នឹងរហូតទៅ function ហ្នឹងដំណើរការបើសិនជាយើងដកដៃចេញគឺ function ហ្នឹងឡើងដំណើរការ នេះជាប្រភេទ continuous operation ប៉ុន្តែប្រភេទ pulse single operation នៅក្នុង add នេះក៏ដូចគ្នាដែរមានន័យថាគណៈពេលអ្នកនរអង្គគ្នាផ្ដល់ input ដល់ការចុចប៊ូតុងគឺវាភ្ញោចឲ្យតែម្ដងទេទោះបីថាអ្នកនរអង្គគ្នានៅសកត់ដៃលើប៊ូតុងក៏ដោយគឺវាផ្ដល់សញ្ញាឲ្យតែម្ដងទេបាទអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺយើងមាន command input ហើយបន្ទាប់មកចូលមកមាន function add S1 SP បាទ S1 SP គឺជាធាតុដែលធាតុទី 1 ហើយនឹងធាតុទី 2 S1 គឺតាំងនៅធាតុទី 1 SP គឺតាំងនៅធាតុទី 2 អញ្ចឹង add មានន័យថាយកធាតុទី 1 បូកនឹងធាតុទី 2 ស្មើចម្លើយបាទអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺផ្ទុកនៅក្នុង D បាទផ្ទុកនៅក្នុង D អញ្ចឹងសិតថា S វាអាចយកប្រភេទ តម្លៃអីខ្លះយកមកចូលក្នុងខ្លួនវាបាន SP ដូចគ្នាហើយ D ក៏ដូចគ្នាតើវាយកតម្លៃខ្លះអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺជាតារាងមួយដែលបង្ហាញថាតើ S 1 SP ហើយនឹង D វាអាចយកធាតុណាឬក៏តម្លៃចេញពីប្រភេទណាខ្លះយកមកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងយើងឃើញថានៅក្នុងនោះវាអាចយកតម្លៃជា bit យកមកប្រើប្រាស់បានវាអាចយកតម្លៃចេញពី counter timer ឬក៏វាអាចយកតម្លៃចេញពី constant ឬក៏ index ជាដើមយកមកប្រើប្រាស់បាទតែចំពោះតែ output ទេ គឺវាអាចយកបិតដែលជាប្រភេទ X យកមកប្រើទេដោយសារតែវាជាតម្លៃទៅបញ្ជូនចេញទៅខាងក្រៅបាទអញ្ចឹងក្នុងនេះគឺជាតារាងដែលបង្ហាញអំពីការប្រើប្រាស់របស់វាហើយខាងក្រោមនេះគឺជា explanation មួយចំនួនតទៅជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ទាំង 16 bit ហើយនិង 32 bit អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអានេះជាអត់បាច់បោះស្រាយអីច្រើនទេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងនាំអ្នកនរអគ្នា ចូលទៅក្នុងកម្មវិធី CHVirtual តែម្ដងដើម្បីឲ្យអ្នកនរអគ្នាអាចងាយស្រួលចូលកាន់តែច្បាស់ជាងនឹងអញ្ចឹងនៅក្នុង កម្មវិធី CHVirtual របស់យើងជាទូទៅ 4 ខ្នាតរបស់វាមានន័យថាតើតែមាន command input នៅពីមុខ function ទើបអាចដំណើរការបាន អញ្ចឹងដូច្នេះជាដំបូងខ្ញុំធ្វើការដាក់លក្ខខណ្ឌរបស់វាគឺខ្ញុំប្រើ X zone បាទអញ្ចឹង add ចឹងក្នុងតារាងបែងមិញបានបង្ហាញឃើញថា S វាអាចទទួលតម្លៃពី constant បានអញ្ចឹងដូច្នេះខ្ញុំប្រើ constant មួយចោះគឺ K2 K3 dot clear D0 បាទអញ្ចឹងទី 1 ខ្ញុំយកតម្លៃ constant តម្លៃ constant របស់ខ្ញុំគឺ ខ្ទង់ទី 1 មានតម្លៃស្មើ 2 ដែលខ្ញុំប្រើ K2 តម្លៃ constant នៅក្នុង ខ្ទង់ទី 2 គឺមានតម្លៃស្មើ 3 ខ្ញុំប្រើពាក្យថា K3 ហើយចម្លើយគឺចំប្រាក់អថេដែលអថេហ្នឹងគឺបានមកពីការបូករវាងតម្លៃ constant ទាំងពីរខាងមុខនេះទើបបានចេញជាចម្លើយរបស់អថេហ្នឹងអញ្ចឹងយើងឃើញថាការបូករបស់វាគឺទី 1
bố cho mũi nâng đồng lại bên thay bí bố bấy mà bạm lấy xong thử cả cầm phán xong simulation là computer sân hay làm hai bàn tóc bằng hai là display bằng time là boot control bỏ gì này. Ok chẳng xong activate bà chẳng những khuyên tha chúng nói lại nít vì chẳng chúng nói màu nhé chẳng chúng nói màu pram pram ok nó không nâng phòng đáy bởi sân bà này tạo khí nha pram pram đồng lại constant dừng à đạt bài nâng bởi sân chỉ là tạo khí nha chọn vô đồng lại trên pi digital switch ô thò tha chúng chọn ao đồng lại này ca kẹt ní nâng cứ trên pi digital switch màu nâng trên pi digital switch hay bố chúng muốn nâng đồng lại constant à mùi bố chúng muốn nâng đồng lại constant à mùi chúng nhóm thật xem mình chẳng dưới ban khơi nó không đoán đuôi mà đoán hãy tại tôi chủ mùi nâng S và S tăng P nâng cứ S mùi SP nâng nhưng khi tham vi ác vô đồng lại trên P digital switch direct màu bàn chứ mình nên thay dương ác đặt đồng lại bit robot digital switch bàn chẳng chồng lạp đồ lại ní tới chỉ khi mối đại sao tại digital switch bọc dưới cư miền tài chồng nguồn mùi đi chi tiền và cái mối x đọc mùi bà để sao tại trong job trường đi thoát switch từ lỡ anh đọc mùi okay, chắc chẳng có phá chắc chẳng thuốc ca upload program cho tôi không ngờ PLC vô tạm đồ tôi bên ý dương phở chúng muốn đi thoát switch chân chung trong hai ta ta vì tiền đồng lãnh mất trong tay đạo bạn chúng ta dùng phương ca test simulation trong ba display này cái loại này nằm bây giờ này ở cái này ai khơi nằm lại này cái loại không monitor phong hay có khơi nằm lại trên pi control panel bao nhiêu phong bạn à lấy những khơi thay nằm lại này cái loại này cứ miền nằm lại mà sâu để trước trong increase nằm lại miền lái mũi pi kẻ lấy xong cho nằm lại bảy đại trên pi digital switch đào bố chùm mũi năng đầm lại constant bọc chùm bầy trên miền thay chùm lại bảo vệ cứ chanh màu phù mùi chanh chùm lại bảo vệ màn toàn chanh màu phim tế lưu tra tạch xong thưa cả active từ lỡ bụt tông x-zone đại x-zone bọc chùm cư bụt tông bộ bệ tông mùi này anh chân chùm thưa cả chốt chân khuyên tha viên năng mình chanh đầm chùm lại cứ đi sở rấu smart phù mùi ok xong chọn bệ chạc cái lại năng phong đáy tha person ba na tụi ọkhnia pra cái lại ni 1 digit ọt bành hà tê bởi tại person na ọkhnia pơ 2 digit vi nưng chu bành hà nè ba vi nưng chu bành hà tí tiếc chúng nưng bơ hà pi bành hà đai sa tại input bơ jeung vi miên 1 digit chăng chúng mà đai bơ hà tại chúng nưng bơ hà na ọkhnia nơ chumnoi khang khoi một tiếc đai khơi nưng bành hà pi đai jeung pra lẹk khan chmuoy 2 digit bạn ở lấy xong có cho mà hai nên ông nên tập tôn chúng mua thả lấy chương cho bằng hai đầm lại khỏi ca kẹt này hới dương ai bằng hai nên lỡ sản xuất mình bao nhiêu tặng pi digit này à chứ những cái ta được không thể là bằng bánh mánh nhưng ban bằng hai tha đi vì ai vô tập ra phát chúng mua nó bit iPod bàn mình dân chân ok lấy xong xa là bò lại nè chắc xong đã đi rồi sao tại và xin mình bao nhóm miền ở pi digit trong phở pi đàm đỏ nhé và dân xung cũng phá upload và lấy xong display cái bên này cứ đầm lại input box nhóm mà bấy chẳng xong increase via từ PM chẳng bên trong chỗ này mà phòng bấy chẳng những khi ta display bao dưỡng có trên lý phòng bấy đây bà lấy bà xin chỉ xong increase đầm lại nâng lại xong đã phòng bấy chẳng mình ta khỏi bộ tức cứ chân đọc mùi bà bằng tay nó có thể khuyên ta nếu display lại nít vì chân lý đọc mùi vậy nè vì tranh lấy động mua vậy còn mình đấy nhưng khi anh ta cái lại ní bài chỉ lốt plơ nơi digital mua mình nè
chăng p đại nè ok nên khơi cái lại nên lấy đọc muối đôi chùm muối nâng ca kẻ nè hạ mục ní cứ miên tha vì khó hỏi mà cứ vì khó hỏi chỉ thu tất bật sân chỉ cho ở trên lấy đọc muối nè lời display ní lúc ta thì đầm lại cái lại ní trên lấy đọc bật mà trên lấy đọc bật để sao ấy đi chỉ tìm muối cứ muối à ní cứ muối đài bà chân cái lại là đi chỉ tìm muối cứ việc đọc của muối ai muối tiết bột nâng đọc của muối khơi đọc bờ chân toàn tài khả lơ nè trên đây đọc bờ tớp vi tâm trời mà chân được xong mang vào hai bật dạ khẳng lơ tha ở chung búa cả này dương phở biết cho muối nâng lẹ khăn ẹt ní nó có ai phở bán trời tạc nông lẹ khăn đầy dương phở mùi đi chi đi ta bớt xin này ông này phở đo từ pi digit nên ông này phở ọt thử đi nhé phở ọt thử đi và vụ ấy cứ việc đôi lạc hành trầm lão này ca kẻ này bọn ông này nó ta ao tạm đồ mà chẳng cứ tài khát khó hỏi nhé chẳng như thương mình đầm bày trời ok ta vì thí xác nằm bây thương ở trời ọt miên phở bãi nè ông này còn ta rôn ta ao data register muối hay ao data register rồi mình to ta ao output bản chân lại nước trong thưa ca lập đố nhưng mà luôn biết ao data register the dial thà d zero hay trong pra x zone the dial trong pra bcd bản chân d zone kp y zone bản kèm chân trong cảm lộn và trong này cũng nít nhầm bằng monitor cái này đi lấy xong lần thơ ca rồi nhầm lại nè chân input box nhầm phùm bay từ đáy là input box nhầm phùm bay chân xong bộ tới cứ khơi nọ mùi okay. Chân được xong bàn dạy hàng lời chân tha bộ sân chỉ output cái này nè chân lên đọc bớt cứ bàn display bỏ dưới chân lên đọc mùi nó trông trời bà tốt chân dương ngọt ai pra bàn đấy xong chạm đoàn tiết cứ dương ngọt ai pra output chỉ bit nè đã cho từ nóng function add bàn tế lẹ khăn đại dương pra lơ pí mùi đi chỉ bà tăng input tăng output là ngay là chân cư vì tranh đầm lại mà cứ khó hỏi nhé cứ khó hỏi thì đó cái cứ qua bay cùng trai mà có phải cùng trai ok chắc là tôi chủ mũi nâng ca bố cứ dương ạ cho vị trí xa bạn nâng vô một bà bà bàn mỗi bên tiết ụt tỏ ho tha à lỡ nhóm cho mà đầm lại nhé cho mà đầm lại không cần này để dương thua ca tiên đầm lại nhưng trong màn đầm lại pí trên pí digital switch mùi mà chẳng dân phở buồn chả bỏ dưỡng này dùng lọc bàn mà hai lọc nên lơ video muốn nữa nè chẳng trong đó đầm lại bảo vĩa thì mũi xong cho từ lời bụt tông thì mũi áo vì tiên đầm lại xe mẹp tông thì mùi bụt tông thì pí áo tiên đầm lại mẹp tông thì pí bụt tông thì bấy pra pra xe mẹp áo tông tìm mua nền TP thuê cá kẻ đàn nia bên châu khỉ okay. Chẳng trong thời thuê bạn đi đi xong tốt xong xong bỏ đoạn em blog này sẵn đi x số đi x số chẳng tìm nằm lại xong vợ bín bín khê muối x đọc muối từ ở đi sổ bà tổng mà tiết mũi bín khê muối x đọc muối đi mùi và chắc chắn đã đi mùi đáng cư không có làm nón ao đầm lại chẳng pin nó đặt được lại cái này nữa x pí s bạn s đi số đi mùi DP mà tổ mắc chẳng phở x nâng đầm bậy display chẳng phở BCD DP
KB Y zone. Ok. Check chúng tôi cả upload. Bạn chẳng được connect trong simulation nhưng mà đặt monitor chẳng thì mỗi trong increase some line nâng sân xem dụng 4 hỏi 4 cho từ khả nông nế lấy thông tin mỗi chúng ta mà thích trong lạc đố từ 5 đi cho từ khả nông thông tin 2 chẳng bật tông mắc xin thử cả kẹt này nhưng cho bật tông 7 chẳng bật tông cho bật tông qua lưỡi cứ viên nâng rôn đầm lái phụng 4 trên mà đi 2 hỏi I put display box chấm lên trên lên 4 này kìa đó này kìa chia chấm lại trên vị trí xác nóng ca tiên cho đồng lại digital switch bỏ dưỡng đại miên mùi đi chít hỏi ở trên chìa tua tuôn ở P này khó khăn cứ dương thư bạp nàng bà chứ bạp nàng trên cái nạp bên này ở cái này thưa kẹn nị thưa ca kẹn nị ếp xin bàn đấy chắc bớt sân thì dương ở prai chỉ muốn nâng counter timer có đôi khi đây ở chụp bài nhà đấy gọi này ở khi vô đầm lại mà chụp nụ nó không nên chỉ C chỉ T ấy chỉ đào chúng ta cứ rút chỉ sạch ba ok chẳng chụp bùa ở function add cứ dương miền và phần nâng đấy chúng ta sẽ video bằng 2 mươi ní chúng sau đó mọt thà chọc trầm bằng phần nâng hay dây nâng bằng to từ lưu video bằng to tiết tại tôi chúng mùi nâng function bằng to tiết tại miền function bộ đỏ miền function đỏ côn chạy thì chỉ đàm và chúng chúc nên video cao ý tại tôi chúng mùi nâng function đỏ đỏ Thank you.